Dèni rø vdu we Gvray mòngkà Màtí lèga 14 to 13 ciq kèní 21 ciq hø. Yesuí tá bǿà kvt kòngshí taq taq we rvgaq kèní bóng nø rv̄lshìá mì nø ang wawa tiqyv́ng v̄llv́m rv̄lshìá mì. Yalòng dang vsvng loksuk rìí tá bǿà nìnø mvrìng rì taqkèní hí tvrà rà di nø ang svng laá mà. Kòngshí taqkèní Yesu líshì lúngì nìnø vsvng loksuk rì svng yv̀ng bǿà. Wekvt angí angmaq svng mvré lúngò nø angmaq zàrì svng dvbv̄n nòe. Dørø̀m í ráì kvt koqcv́nrì ang yv́ng di ráì nø yayv́ng nø rvgaq døngjø̀m íe. Nv̀m gø vleá mì. Vsvng loksuk rì nø rvwá rvgaq svng di nø vdèdè v́mlv́m laq wv̄nnv̄m dø angmaq svng dèkvngò le a lòe. Yesuí angmaq svng angmaq vkvng mvrá namaqí angmaq svng shèv́mnøng a lòe. Angmaqí ang svng nøngmaq yv́ng nø zidùng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go wa v̄le a lòe. Angí werì ngà yv́ng èlv́ngānøng a lòe. Angí vsvng loksuk rì svng shø̀n mvdv̀m rúng dvzv́rò dvngí zidùng we pungwà chv̀ng nvng ngà goní lv́ngò nø muqlàng kaq kàngǿmshì dvjaq sórí angí shvmv́n dv̀ng zidùng rì vmvt nò nø ang koqcv́nrì svng tvlēòe. Koqcv́nrìí nø vsvng loksuk rì kaq tūnāòe. Wekvt angmaq shvngbeí v́mò nø vgyàá mì. V́m vtēò we angshirì rvkø̄lò nìnø 12 jv̀ng dv̀n íe. V́m bǿì rì nø svmaré nvng cv̀mrérì màyø̄shaq lvngàrérì wa 5000 gǿ dv́ngte íe. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray èlaq èshvmv̄nnøng.